بسم الله الرحمن الرحيم. Alors, aujourd'hui, on va commencer les exercices de la comptabilité nationale. Comme un petit rappel des définitions qu'on avait au niveau de la premier chapitre, le secteur institutionnel regroupe plusieurs unités institutionnelles ayant la même fonction principale. C'est par l'approche comportementale ou bien l'analyse des comportements. قلنا l'unité secteur institutionnel كيجمع des unités institutionnelles اللي عندهم نفس ال fonction. L'établissement est une entreprise ou partie d'entreprise ayant une seule activité. هادو les critères: une seule activité ou bien une activité principale dans un lieu donné ou bien un lieu unique. L'approche technico-économique ou bien l'analyse technico-économique. قلنا خص تكون عندها une seule activité ou bien la valeur ajoutée ديالها كتجيبها من une activité principale. Alors, ندوزو la branche. Qu'est-ce que ça veut dire, la branche? Regroupe des établissements ayant la même activité principale. هي كتجمع مجرد des établissements اللي عندهم نفس النشاط، اللي كيخدموا في نفس المجال. هذه la branche. ملي نهضروا على la branche، دابا نشوفوا un exercice، نشوفوا exercice باش نفهموا شي شويه les trois définitions. Soit quatre unités économiques résidentes U1 et U2 fabriquent deux produits, les tapis et les habits en laine. U3 et U4 fabriquent deux produits, les chaussures et les habits en cuir. Les unités U1, U3 et U4 sont des entreprises industrielles qui produisent pour le marché des biens et services. Tapis en laine, les habits en laine, les chaussures et les habits en cuir. ملي قلنا U1, U3, U4 ce sont des entreprises، فغنعرف انا unité institutionnelle مجموعين بثلاثه بيهم des entreprises، يعني ال secteur ديالهم راه باين société non financière. بقى دابا U2، قال لك une famille de six personnes composée de six personnes ayant un logement commun, un père salarié, une mère et trois filles qui fabriquent des biens artisanaux marchands et un garçon élève au collège. هادو واش des sociétés financières؟ لا. واش une société non financière؟ لا. Ménage. المهم ال secteur institutionnel ديالهم ce sont des ménages، ماشي ما محسوبينش على l'État، ما محسوبينش على ال secteur ديال institution sans but lucratif، ما محسوبينش على ال reste du monde, ce sont résidentes. La valeur ajoutée، دابا فين غادي باش كل information عطاونا في l'exercice نعرفوا لاش صالحه. ملي عطانا هاد les classifications باش نصنفوا على حساب les secteurs institutionnels، ملي غيعطيك la valeur ajoutée فين غتفيدني باش نصنف على حساب l'établissement؟ قلنا l'établissement خصني نعرف la valeur ajoutée ديالها ملي كتجيبها ولا l'activité ديالها شنو هي. La valeur ajoutée مكلاسي على حساب هاد الشكل: U1 كتصنع 1120 من les tapis en laine وكتصنع 280 من les habits en laine. U2 كتصنع 30 من les habits en laine، 90 من les habits en laine. U3 2050 من les chaussures، 450 من les habits en cuir. U4 200 220 من les chaussures، 7 780 من les habits en cuir. هادو عطاونا les activités ديالهم ومنين كيجيبوا la valeur ajoutée. دابا شنو قال لي؟ غتصنف على حساب ال secteur institutionnel. On va classer les unités économiques en secteur institutionnel et en établissement et en branche d'activité. وغنكالكوليو la valeur ajoutée ديال chaque soit secteur institutionnel, soit la branche d'activité. Alors دابا نبداو بال classement ديال هاد les unités اللي عطاونا، unité institutionnelle على حساب secteur institutionnel. شنو قالوا لنا؟ قالوا لنا U1, U3, U4 ce sont des entreprises. Donc انا ملي غنجي غنقول U1, U شنو U3, U4 ce sont des entreprises, directement غيجيو لل secteur non financier, secteur non financier, secteur des sociétés non financières. هذا هما ال secteur ديالهم. قلنا كاين 5 agents économiques ou bien entité globale: société financière, société non financière, les administrations publiques, l'État, bien l'administration publique ولا l'État نفسها، وكاين des ménages ou institutions sans but lucratif au service des ménages. دابا هادو des entreprises, donc ال secteur ديالهم هو société non financière. شنو قالوا لنا؟ شكون بقى؟ U1، U3، U4، بقات U2. U2 قال كاين famille composée de six membres، un logement، ما كينتميوش ل société non financière parce que ce sont pas des entreprises، ما كينتميوش ل société financière parce que راه ماشي بنك، ما كينتميوش l'État، ما غينتميوش l'institution sans but lucratif. Donc U2 secteur ديالها les ménages. مزيان. دابا هذا ال classement على حساب les secteurs institutionnels، les secteurs institutionnels، secteur institutionnel، le secteur institutionnel، هذا هو ال classement ديالو. غنشوفو ال classement على حساب شنو؟ دابا قال لك غنعاودو نكلاسيو ال classement على حساب l'établissement. كلاسينا على حساب secteur institutionnel، غنكلاسيو على حساب l'établissement. شنو قلنا في l'établissement؟ هي partie ولا entreprise ولا partie d'entreprise ayant une seule activité ou bien une activité principale في un lieu unique. خصني انا نشوف les activités اللي كيديروا هذا اللي داروا، اولا منين كيجيبوا la valeur ajoutée ديالهم. Donc على ال classement الثاني غنشوفوا ال classement des établissements. Classement ديال les établissements. Donc باش نشوف ال classement des établissements خصني نعرف l'activité د كل وحده ولا la valeur ajoutée منين كتجيبها. انا عطاوني les valeurs ajoutées، غنشوف كل وحده فاش متخصصه باش نعرف l'établissement اللي مكلاسيه فيها. Alors باش نعرفوا la valeur ديال كل وحده غنديروا واحد petit tableau. غنديروا مثلا هادو les activités U1، U2. واخا من خلال الملاحظه ديالي انا في الطابلو غنلقى مثلا U1 كتصنع بزاف من les tapis en laine، donc هي ها انت la valeur ajoutée ديالها كبير كتجي من les tapis en laine، donc متخصصه في هاد les tapis en laine. U2 كتصنع 30 من tapis en laine و 90 من les habits en laine، متخصصه في les habits en laine. U4، U3 pardon، 2050 من les chaussures و 450 من les habits en cuir، donc راه 2050 la plupart ديال la valeur ajoutée كتجي من les chaussures، donc متخصصه في les chaussures. 200، U4 pardon، 220 من les chaussures و 780 من les habits en cuir، donc متخصصه في les habits en cuir. واخا هادشي فيما يخص كل اولا غنحسبو حنا ال pourcentage ونهنيو راسنا ونشوفو من غير ديك الملاحظه غنبقاو نحسبو les pourcentages. مثلا هادو les tapis en laine، هادو les habits، خصنا يبان الفيديو، les habits en laine، وهادو les chaussures، وهادو les habits en cuir. وهادو غنشوفو les établissements اللي كل وحده غتجي فيها. عندنا U1، U2، U3 و U4. Donc total ديال la valeur ajoutée ديال U1 120، 1120 plus 280 هي 1000 و 1400، 1400 total ديال la valeur ajoutée ديالها. بالنسبه ل U1 total ديالها 1400. انا الا بغيت نعرف ال pourcentage ديال 1120، ال pourcentage اللي كتصنع ديال les tapis en laine، غن diviser 1120 على 1400، غديفيزيها غتجي pardon les tapis en laine ملي غتقسم 1120 على les total ديال la valeur ajoutée ديالها كتجي 80%. Donc ملي غتقسم عاوتاني 2220، 280 على 1400 غتجيك 20%، لأن ال total ديال la valeur 1400 و 100%، 1400. باش تحسب غتجيك 100%. U2 ما كتصنعش les tapis en laine، ما كتصنعش les habits en laine. Pardon, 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 U2 كتصنعهم 30 و 90، 120. ملي غنقسمو 30 على 120 شحال غتجي؟ هي 25%. وملي غنقسمو 90 على 120 غتجيك 90، pardon، 75%، 75%. غندوزو ل U3، ما غتصنعش هاد الجوج، كتصنع هي les chaussures و les habits en cuir، 2050 و 450. غنحسب ال total ديالهم هي 2500. ملي غنقسم 2050 على 2500 فغتجيك 82% ديال les chaussures، وكتبقى لك 18% ديال les habits en cuir. ندوزو ل U4، شنو كتصنع هي؟ ما كتصنعش les habits tapis en laine، ما كتصنعش les habits en cuir، كتصنع les chaussures ب 220. ملي غنجمعو هادو غنلقاو هي 1000. ملي غنقسمو هادي على 1000 غتعطيك 22%، وغنقسمو هادي على 1000 غتعطيك 78%. متفاهمين مزيان؟ دابا انا لقيت بلي U1 la plupart ديال la valeur ajoutée اللي هي 80% كتجيها من les tapis en laine، و 75 عاوتاني بالنسبه ل U2 75%، 75% من la valeur ajoutée ديالها كتجيها من les habits en laine. Les habits en laine، هادي les tapis en laine، هادي les habits en laine، ها هما. La plupart ديال la valeur ajoutée كتجيبها من les habits en laine. Donc U2 متخصصه، l'établissement ديالها هي les habits en laine. هاد les habits en laine، ملي نبغيو نقولو مثلا شنو كتصنع les habits، غنقولو ال fabrication، شنو كتصنع هي fabrication. واش كيبان هادشي ولا ما كيبانش؟ Fabrication ديال les vêtements، les habits، كتصنع les vêtements. هادي ال fabrication ديالها فاش متخصصه. بالنسبه ل U1 كتصنع 80% من les tapis en laine، فهي directement متخصصه في fabrication ديال les tapis، fabrication des tapis، كتصنع les tapis، هادي هي l'établissement ديالها. U3 كتجيب 82% من les chaussures، la valeur ajoutée ديالها، ف l'établissement ديال هادشي على حساب ال classement ديال l'établissement. Établissement شنو كتصنع؟ قلنا ها انت، قلنا في التعريف ديال l'établissement هي واحد l'entreprise اللي عندها activité وحده ولا واحد l'activité principale في un lieu donné. Donc هاد l'activité principale ديالها هي 80%. ملي كتجيب 80% ديال la valeur ajoutée من tapis en laine، donc كدير ال fabrication ديال les tapis. هادي 75% من les habits en laine، كدير ال fabrication ديال les vêtements. هادي 82% من les chaussures، donc كدير ال fabrication des chaussures. هادي U4 كتجيب 78% من les habits en cuir. هادو les habits en laine، هادو les habits en cuir، فدارو حتى هي fabrication ديال les vêtements. دابا كلاسيناهم على حساب l'établissement. نعاودوهم هنا يبانو شي شويه. قلنا U1 متخصصه في ال fabrication des tapis، متخصصه في ال fabrication des tapis. U2 متخصصه في فاش قلنا؟ في les vêtements، fabrication ديال les vêtements. U3 متخصصه fabrication des chaussures. U4 متخصصة هي في ال fabrication 780 من les habits، fabrication ديال les vêtements. كتابة واعرة، هي قبلوا عليها وقبلوا على الموجود، والأهم هو الفهم، الأخلاق هو كل شيء. هادشي فيما يخص ال classement ديال les établissements. مزيان. دابا حنا كلاسينا par le secteur institutionnel، كلاسينا par l'établissement، وكلاسينا، بقى لنا غنكلاسيو par branche d'activité. شنو هي هاد ال classement ديال branche d'activité؟ ال branche قال لك regroupe des établissements ayant la même activité principale ولا هادي ب l'approche technico-économique. عرفنا les établissements كل وحده، donc ال branche regroupe des établissements ayant même activité. شكون هنا اللي عنده la même activité في هاد les établissements كاملين في U1 U2؟ عندنا مجرد هاد ال fabrication des vêtements وال fabrication des vêtements، donc U1 و U2. U1 و U2 غيكونوا في branche وحده، غتكون جامعاهم branche وحده U1 و U2. مزيان. هادي fabrication des tapis بوحديتها، هادي fabrication des chaussures بوحديتها، هادي fabrication des vêtements، هادي fabrication des vêtements في branche وحده. مزيان. دابا هاد ال classement ديال les branches عنده واحد ال nomenclature في ال comptabilité ديال le Maroc. Nomenclature ديالهم كيقول لك مثلا le dur A00، ال ID ديال كل produit في ال branche. مثلا غنجيو les chaussures، غتلقى D 19 00 20 02. مثلا كذلك غنجيو لل tissu، مثلا les tapis، les tissus، غتلقى D 17، وغتمشي كذلك عندهم ال nomenclature ديالهم. هادشي بحال les comptes ديال ال plan comptable اللي شفنا في ال comptabilité générale. هادو في ال comptabilité nationale nomenclature ديال les comptes، واخا ما كاملينش، حيتاش ملي غنشوفو مثلا اللي غنبغيو نشوفو ديال fabrication ديال les vêtements ما غنلقاوهاش هنا، وال compte ديالها هو D 18، D 18. هنا كاينه D 17، D 19، ما كايناش D 18. Les tissus غنحتاجوها، مثلا fabrication des tapis des هي les tissus، و les chaussures غنحتاجوها مثلا مع U 3، fabrication ديال les chaussures. ولكن D 18 اللي هي fabrication des habillements، des vêtements، ما كايناش la branche ديالها، ما كايناش هنا في هادشي اللي عطاتنا في ال cours. ما كاين ال ID ديالها. En ce qui concerne كاين هادشي كامل اللي بغى يشوفو، مثلا ال nomenclature ديال ال comptabilité ديال ال Maroc كاين في les ID كاملين ديال les produits. Donc قلنا ال U1 شنو فين غتمشي؟ U1 la branche ديالها هي الكود ديالها قلنا D 17. شنو السميه ديالها؟ هي مثلا pardon، نوليو نشوفو هنايا في ال compte chaussures D 19، لا pardon، هادي U 3، les tissus، fabrication des tissus. نشوفو من الاحسن نشوفو ال prof شنو compte خدمات بالضبط. بالنسبه ل U1 l'industrie textile. مزيان، industrie textile في 19، انت في U1 industrie textile، هادو les comptes، وهادي D 18 l'industrie des habillements، وهادي D 19 l'industrie de cuir et de la chaussure. في les comptes ديالهم على حسب ما كاين في la comptabilité nationale ديال المغرب، وحنا هنا ما عندناش شي plan comptable ولا شي حاجه نخدمو بها مجرد. وهذا الشيء راه ما كاينش، ماشي مهم هاد les comptes ولا شنو. انا عارف بلي l'établissement ديالها هو fabrication des tapis، directement انا عارف l'industrie textile، fabrication des chaussures، l'industrie ديال la chaussure، fabrication des vêtements، industrie d'habillement. هادشي فيما يخص la branche U1. U1 17 اللي قلنا industrie textile. ايوا ويا الكتابة تبارك الله، industrie textile. U2 وال U4 كتجمعهم l'industrie d'habillement، les vêtements، l'habillement، industrie d'habillement. U3 هادي ال compte ديالها D 18، U3 ال compte ديالها D 19، industrie. De chaussures. Industrie ديال les chaussures. هادو فيما يخص les branches ديال كل وحده. قلنا les branches كيجمعوا les unités ou bien les établissements اللي عندهم ال même activité. اللي عندهم ال même activité هنا فمجرد هما U2 و U4 هما اللي عندهم نفس l'activité، وهادو les branches ديالهم بوحديتهم. هادشي فيما يخص ال classement. دابا قال لك calculer la valeur ajoutée بالنسبة les secteurs institutionnels وبالنسبة les branches d'activité. بالنسبة les secteurs institutionnels شحال عندنا من secteur؟ عندنا secteur ديال les ménages غنحسبوا la valeur ديالو، وعندنا secteur ديال sociétés non financières غنحسبوا la valeur ajoutée ديالهم شحال كينتج كل وحده. عندنا مثلا غنشوفوا نبداو اولا ب les ménages. شحال كيصنعوا لنا هاد les ménages؟ Les ménages اللي هما U1 هي l'unité institutionnelle اللي كتمثلهم. غنجي انا l'exercice غنعرف U1 شحال كتصنع لي في la valeur ajoutée ديالها 1120 plus 280 كتعطيك 1400. Donc ال total ديالهم 1120 plus 280 غتعطيك 1400. ها la valeur ajoutée ديالهم، ها la valeur ajoutée ديال les ménages. غنعرف ال secteur الثاني اللي عندي هو sociétés non financières. Sociétés non financières هي اللي ال secteur الثاني. ملي قلنا ال classement ديال secteur institutionnel في l'exercice كانوا عندنا جوج sociétés non financières اللي كتمثلو U2 و pardon هنا U1 U2 هي اللي ménages. قالوا لنا هنا U2 هي اللي ménages، هنا U1 و U3 و U4 هما اللي كيمثلوا هاد les sociétés non financières. في la valeur ajoutée ديالهم غنجمع ال total ديالهم كاملين. U2 غنجمع 30 و 90 و 250 و 450 و 270 و 780. Total 120 هنايا. لا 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 هادشي غلط، هادشي غلط صباح، حيت هاد les valeurs اللي عطيت ديال U2 ماشي ديال U1 ماشي ديال U2. هادشي غلط، رد معايا البال، ردوا معايا البال. عندنا ال classement على حساب la valeur ajoutée ديال كل secteur par secteur. Valeur ajoutée ديال les ménages، la valeur ajoutée ديال les ménages، valeur ajoutée ديال les ménages اللي هما شمن unité كتمثلهم هما U2. U2 la valeur ajoutée شنو هي U2؟ شنو كتصنع؟ 30 و 90. 30 كتساوي 30 plus 90 غتساوي لنا 120. هادشي اللي كينتجو les ménages، ال secteur ديال ال ménages كينتج لنا 120. دابا la valeur ajoutée ديال les sociétés non financières اللي هما secteur الثاني، secteur des sociétés non financières هما U1 و U3 و U4. La valeur ajoutée ديالهم كاملين شنو كتساوي؟ U1 1120 plus 280 اللي هي 1400 ديال U1، و U3 250 plus 450 هي 2500 ديال U3 plus ديال U4 اللي هي 220 plus 700 plus هي 1000 ديال U4. Donc ال total 1400 plus 3900 plus 1000 4900 في la valeur ajoutée ديال les sociétés non financières. هادو هما جوج ديال les secteurs اللي عندنا. قالوا لنا غنحسبوا la valeur ajoutée par secteur institutionnel وغنوليو نحسبوهم par branche d'activité. مزيان. الا بغينا نحسبوهم par branche d'activité شنو غنديرو؟ ال branches d'activité عندنا ثلاثة: l'industrie ديال ال textile و l'industrie d'habillement و l'industrie des chaussures. واخا مثلا بغينا هذا la valeur ajoutée ديال les branches. La valeur ajoutée ديال les branches. Alors ملي غنجيو ل D، غنحاول نسربي شي شويه، الفيديو طويل، غي تبلونطا هادشي كامل. D 17، D 17 هي l'industrie textile. L'industrie textile شنو هي؟ شكون كيصنع لنا les tapis textiles؟ شحال هي la valeur ajoutée ديالهم؟ هي 1120 plus 30. هادشي اللي كيصنع لنا les tapis. ما كاينش les tapis هنا كذلك، ما كاينش. 1120 plus 30 هي 1150. هادو راه اختصرت بال codification ديال les branches. هادي ديال ال textile ou bien les tapis. D 18 اللي هي industrie d'habillement. L'industrie d'habillement اللي هما les vêtements، شحال كتصنع لنا l'habillement؟ كاين l'habit en lin و l'habit en lin. شكون كيصنعوا لنا؟ 2000 عندنا، pardon، شي ما بقاش كيبان مزيان. هكا مزيان. شكون اللي كيصنع لنا هاد les habits؟ Les habits كاملين عندنا les habits en 280 plus 90، وعندنا les habits en cuir اللي مجموعين في ال branche ديال D 18، 450 plus 780. ال total ديالهم كاملين alors ال total ديالهم كاينه 1600، 1600 في ال total ديالهم كاملين. ملي غنجمعو مثلا، منين جبناها؟ هي 280 les habits، كنهضروا على l'habillement اللي هما les vêtements، 280 plus 90 plus هادو les habits محسوبين عليهم اللي قلنا مجموعين في نفس la branche I 2 و I 4، كيصنعوا لنا industrie d'habillement. Industrie d'habillement 450 plus 780، هادشي كامل غتعطينا 1600 اللي هي la valeur ajoutée ديال la branche ديال les habillements. بقات لنا la branche ديال les chaussures. شكون كيصنع لنا les chaussures وشحال la valeur ajoutée ديال هاد les chaussures؟ La valeur ajoutée ديال les chaussures، دابا les chaussures شكون كيصنعهم؟ شحال عندنا كاع من les chaussures؟ 200 و 2050 plus 220 اللي هي 2270. La valeur ajoutée ديال D 18 la branche 2270 كتساوي 200 2050 plus 220. هادشي اللي كاين concernant la valeur ajoutée selon les branches. دابا غنرجعوا لواحد السؤال تطرح ما كناش عارفين كيفاش نجاوبوا عليه. شنو هي الرابط ما بين هاد les catégories كاملين؟ غنحاولوا نديروا واحد petit schéma كتجمع هاد ثلاثه ديال الحوايج اللي دوزناهم. هاد ثلاثه ديال الحوايج اللي دوزناهم كاملين شكون هما؟ كاين اولا عندنا واحد ال secteur institutionnel اللي هو des ménages، وعندنا un autre secteur institutionnel اللي هو société non financière. مزيان، هادو كيمثلوهم société non financière. هادو منين جاونا؟ كيمثلوهم des unités institutionnelles. هادو secteur، هادو هما des secteurs. عطاونا des unités institutionnelles. شكون عطانا des ménages؟ شكون جاب لنا des ménages؟ شمن unité كتمثلنا les ménages؟ U 2. Donc U 2. شكون كيمثل لنا les sociétés non financières؟ U 1 و I ولا I ولا I 3 ولا I 4 ولا I 4. وهادو كاملين كيعطيونا des branches ou bien des établissements. عاد غيعطيونا les branches. مثلا هادي كتعطينا des ménages، وهادي ménage، وهذا هو ال secteur اللي كيتسمى. Non secteur non financier, secteur des sociétés non financières. هاد ثلاثة ديال les unités كيعطيونا unité institutionnelle, unité institutionnelle, unité institutionnelle, كيعطيونا secteur institutionnel. مزيان. دابا بالنسبه les établissements، شنو لقينا قبيله؟ بالنسبه les établissements لقينا بلي I2 ولا I4، I2 ولا I4 كيتجمعوا في I2 ولا I4 كيتجمعوا في fabrication ديال les vêtements. ال I2 وال I4، هادي plus هادي، عندهم واحد l'établissement اللي هي ال fabrication ديال les vêtements. Pardon، هادو عطاونا l'établissement وحده اللي هي fabrication ديال les vêtements. I2 I1 شنو عطاتنا؟ Fabrication، هادو ال classement ديال les établissements، fabrication ديال شنو؟ Les tapis ou bien industrie textile, fabrication des tapis. I3 عطاتنا fabrication ديال les chaussures. هادي établissement وهادي établissement وهادي بوحديتها établissement، I2 I4 اللي هي هما fabrication ديال les chaussures. دابا هاد ال fabrication des tapis لقينا بلي ال branche ديالها هي D 18، pardon، 17. الكود ديالها في les branches، je pense D، نتاكدو في ال cours ou bien داك ال nomenclature les tissus، D 18، 17, oui. هادي هي la branche ديالها. Fabrication des chaussures قلنا la branche ديالها D 19، ولا هادي لقينا بلي la branche ديالها هي D 18. هذه هي العلاقه، واخا مخربقه، هذه هي العلاقه اللي كتربط ما بين les secteurs و les unités و les établissements. Donc واحد المجموعه ديال les unités institutionnelles ممكن يعطيوني secteur واحد، كيعطيوني secteur واحد، وممكن unité من هذا ال secteur و unité من ال secteur الاخرى غتعطينا établissement وحده، كيديوني branche وحده. عاوتاني unité من secteur كتعطينا branche اخرى. فيما يخص العلاقه بيناتهم مشربكه ومخربقه. نتمنى تكون تفهمات شي شويه، حيتاش درتها بواحد الطريقه شي شويه مزعلكه. الله يعاونكم حتى المره اخرى ان شاء الله.